Es vital entender que dolor y bruxismo no son sinónimos. El bruxismo es un comportamiento motor que la mayoría de las personas ejercemos de manera normal, en cierto grado. Sin embargo, en exceso puede causar efectos dañinos a las piezas dentales y puede contribuir con dolor temporomandibular. Cada persona se debe evaluar en específico para saber si el bruxismo, en su caso, está relacionado a situaciones de la vía aérea, hiperactividad muscular, ciertos medicamentos, situaciones dentales o que esté ocultando alguna otra condición, ya que la mayoría de las veces el bruxismo excesivo es señal de algo más. Por eso se debe evaluar cada persona, cada caso individualmente.